Мыгъэ синасып къыхьи, ӏэкӏыб къэрал зэфэшъхьафмэ ащыпсэу адыгэ сурэтышӏэ нэбгырищмэ нэӏуасэ сазэрэфэхъугъэр зэфэсхьысыжьыгъ. Ахэр Испанием щыпсэурэ тичӏыгогъоу Кӏышъэ Мухьадин, Иорданием къыщыхъугъэу Британием щыпсэурэ Баджэ Рамзия ыкӏи Тыркуем Анкара щыпсэурэ Биданыкъо Мирал. Мирал сцӏэр. Мирал Фидан Биданэкъо. Сурэтышӏ, Анкара щэпсэу, кӏалэрэ пшъашъэрэ иӏэх. Икӏалэу Ермис компьютернэ технологиехэм алъэныкъокӏэ ӏоф ешӏэ. Ипшъашъэу Жаннэ инджылызыбзэмкӏэ Анкара университетым щырегъаджэх. Мирал Эскишехир пэблэгъэ адыгэ чылэ щыщ. Унэм тызэрихьагъэм тетэу сурэтышӏэм дэжь тыкъызэрэкӏуагъэм инэпэеплъ шыхьатхэр къэтлъэгъугъэх. Дэпкъ пэпчъ сурэт шӏыгъэ зэфэшъхьафхэр апылъагъ. Адыгэ пщынэ зыӏыгъ бзылъфыгъэри уинэӏуаса? Хэт зытепшӏыкӏыгъэ мыр? Kimin Bu resmi bir diyor. fotoğraftan şey yaptım. Зы Çerkez сурэт or- горэр слъэгъути, адыгэ унагъо горэм исурэт слъэгъути, ар ащ сшӏыгъ еӏо. Фотография. Фотографым трихи ышӏыгъ. Уиблагъа, akrabanız filan mı? Yok akraba değil de bu Иблагъэп. işte Ащ тэ зыгорэм Çerkez иунэ. ortamı olmasından Адыгэ унагъо игу рихьи трихыгъ. Сшӏэрэ зыгорэп еӏо. Гъэшӏэгъонэу къыпдэхъугъэу сшӏошӏышъ ары. Хьакӏэщым изы дэпкъхэм ащыщ Мирал ыпхъоу Жаннэ исурэт пылъагъэу тэлъэгъу. Тизэдзэкӏакӏо Рахъо Елдыз къытфызэхефы. Нахьыпэм Америкэ кӏуи, ау тӏэкӏурэ щыпсэугъ. Ащыгъум ӏаеу сигу къэкӏыгъэти, сытӏыси исурэт къэсшӏыгъ еӏо. Умылъэгъоу, угу къызэрэкӏыжьырэм тетэу ары. Имылъэгъоу исурэт теплъыхьызэрэ resmine bakıp Evet değil mi? evet resmine Мощто bakıp. зы сурэт горэ иӏагъти, ай теплъыз- еплъызэрэ къишӏэжьыгъ. Ошӏа хэслъагъорэ, аха, хэслъагъорэ ыпхъу зэрэфэзэщырэр сурэтым къыхэщыгъ. Мирал ыпхъу исурэт ыбгъу зырызмэ зиӏэшӏагъэ зими хэмыкӏокӏэщт Пэтӏыощэ Феликс исурэтхэр зэрэпылъагъэхэр къэтлъэгъугъ. Язырэр Мирал къыщэфыгъэу, ятӏонэрэр Феликс шӏухьафтынэу къыритыгъэу къычӏэкӏыгъ. Бырсыр Абдулахьэ Феликсы Асы. Асы мо къедгъэблэгъагъ еӏо. Гъэ бэу хъугъэ. 91. Ha, 91 gibi. evet. Илъэс пчъагъэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, Ары, аба? ары. Ащ ахэр къедгъэблэгъагъ еӏо. Ха, davet O zaman edelim. a- satın almıştım bunu. Моджэ къызэкӏом къыпфихьыгъа ухэр? Ащыгъум къищэфыгъ. Ежь исурэт ба мыр? Ай Орба ай о? къыщищэфыгъагъ. Ай ехэ дэхэ дыд еӏо. Аеу сигу рехьы дэхэ дыд еӏо. Sen Ama beni arkada çıkarıp etkiledi. еӏо. Onun gibi yapmıyorsun ama sadece etkileniyorsun değil mi? Мирал, уиеу пылъагъэу тлъэгъурэр нахьыбэр портрет. Evet, portre. А шапхъэм уитэу сурэт ошӏы, ара? Şey insan figürleri daha çok. Сэ цӏыф сурэт сшӏыныр, цӏыф зэшъон къэсыубоеныр къэсшӏыныр сикӏас еӏо. Figüratif. Фигуративэу мэлажьэ. Шӏогъэшӏэгъонтын фай Испанием мыгъэ тыщыӏагъ гъэмафэм. Хери.